Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Паян Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче хурлӑхлӑ кун. Ӑна район администрацийӗн пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче вырнаҫнӑ виҫӗ хутлӑ ҫуртра йӑла газӗ виҫӗмкун ирхине сирпӗнсе кайнӑ. Пурӗ тӑватӑ хваттер тӗппипе ишӗлнӗ. Икӗ ҫын вилнӗ, тепӗр иккӗшӗ аманнӑ. Инкеклӗ ҫуртран 40 ҫынна кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе вилнисен кил-йышӗ патшалӑхран миллион тенкӗ илӗ. Хӑйсен хваттерне ҫухатнисем 100 000, пурлӑх пӗр пайӗсӗр юлнисем 50 000 илӗҫ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев Атӑл леш ҫитсе килчӗ, унти пурнӑҫпа паллашрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах вӑрманпа тата сиплӗ таса сывлӑшпа пуян ҫак тӑрӑх ҫӗнелсе улшӑнма пуҫлӗ. Кӑҫалах Атӑл леш территорие газ кӗртме тытӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе «Газпром» 500 миллион тенкӗ хывать. Ку вӑл социаллӑ пурнӑҫ инфраструктурине аталантармашкӑн, Йӑлӑм тӑрӑхне туристсене ытларах илӗртмешкӗн ҫӗнӗ майсем парать. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен санатори ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Атӑлҫи ялӗ кану базине ҫитсе курчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Атӑл леш енчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗ пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра. Йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тата Сӑвар хӑна ҫурчӗ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Правительство председателӗн шухӑшӗпе ҫак икӗ объектри ӗҫсем малтан палӑртса хунинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тӑвассине влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем те, общество организацийӗсем те, ахаль ҫынсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ пулин те, ӗҫсем графикран чылай кая юлса пыраҫҫӗ. Проекта пурнӑҫлама федераци тата республика бюджетӗнчен укҫа татах уйӑрма палӑртнӑ, анчах унпа хальлӗхе туллин усӑ курма май ҫук. Проекта темиҫе хут та улӑштарнипе, унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртнипе тата ӗҫсене судра пӑхса тухнипе строительство организацийӗсем документсене вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитереймен. Министрсен кабинечӗн председателӗ ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Иккӗмӗш объект Шупашкарти Сувар хӑна ҫурчӗ. Халӗ ӑна Одис отель теҫҫӗ. Комплекса тума икӗ ҫул каялла шутланӑ. Унта туристсене йышӑнӗҫ. Комплексра конференц-залсем, конкурссемпе семинарсем тата куравсем йӗркелеме ятарлӑ лапамсем пулӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли залсем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хӑна ҫурчӗн проектне нумаях пулмасть экспертизӑна ӑсатнӑ. Ӑна ырласан строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарта Раҫҫейӗн Следстви комитечӗ йӗркеленнӗренпе икӗ ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Иртнӗ ҫул следовательсемшӗн ҫӑмӑлах килмен, тесе палӑртрӗҫ савӑнӑҫлӑ ларура. Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн йышӗнче паян районсен хушшинчи ултӑ тата хулари пӗр уйрӑм ӗҫлет. Чӑваш Енре чи нумай шӑв-шав кӑларакан преступленисене 60 следовательпе пилӗк криминалист уҫса парать. Иртнӗ ҫул кӑна ҫак хӑюллӑ ҫынсем пин ытла преступление тӗпчесе айӑплисене тӑрӑшӑв ҫине кӑларнӑ. Ку вӑл пирӗн ӗҫе хакламалли тӗп критерий, терӗ Раҫҫей Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Мигрушов хӑй ертсе пыракан тытӑм ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе. Пӗлтӗр судсене виҫӗм ҫулхинчен 10% ытларах уголовлӑ ӗҫ ярса панӑ. Ҫапах та вӗсене тӗпчекен йыш хушӑнман. Апла следовательсем ҫине тӑрарах ӗҫленӗ. Ҫав шутра коррупципе те вӑйлӑрах кӗрешнӗ. Пӗлтӗр унччен уҫса парайман 50 ытла преступленишӗн айӑплисене тупса палӑртма май килнӗ. Ҫав шутра саккуна пӑснӑ хыҫҫӑн 15 ҫултан шыраса тупнӑ ҫынсем те пур. Каварлашса йӗркеленнӗ бандӑсен йышӗнче тӑнӑ 22 ҫын тӗлӗшпе ултӑ уголовлӑ ӗҫе суда панӑ. Следовательсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине тӗпе хурса ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑй кӑмӑллине пытармарӗ. Чӑваш Енри экономика, обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗшӗн тӑнӑҫлӑх кӑтартуллине палӑртнипе пӗрлех вӑл следстви тытӑмӗ валли ӗҫ ҫителӗкли ҫинчен те каларӗ. Ҫынсем ӗҫкӗпе иртӗхни пӑшӑрхантарать. ЖКХра йӗрке тумалла. Ӗҫсӗрлӗх чакрӗ, анчах предприятисем сӗнекен ӗҫ вырӑнӗсем ӗҫсӗррисен шутӗнчен икӗ-виҫӗ хут пысӑкрах. Анчах хӑшӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫлесшӗн мар, вӗсен правӑна пӑсасси те час-часах пулкалать. Саккуна пӑсакансене тивӗҫлипе явап тыттармалла. Преступник яваплӑхран хӑраса тӑтӑр, терӗ вӑл. Пухӑннисене саламланӑ май Михаил Игнатьев пурне те саккунпа килӗшӳллӗн тата совеҫе тӗпе хурса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Иван Яковлевич Тенюшев январӗн 19-мӗшӗнче 90 ҫул тултарать. Юбилея халалласа Чӑваш кӗнеке издательстви «Пӑлхар чӑваш паттӑрӗсем» ятпа ҫӗнӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленет. Иван Тенюшев 1923 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пӗлӳ илнӗ. Шкулта ачасене вӗрентнӗ, Йӗпреҫ район хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр хушӑ Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗн ӗҫне те туса пынӑ. 1942 ҫулта ҫар ретне тӑнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн наградӑсене тивӗҫнӗ. Литература ӗҫне вӑл 1946 ҫулта пикеннӗ. Ун чухне унӑн тавӑру калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн унӑн калавӗсемпе повеҫӗсем, журналистика историйӗпе паллаштаракан статйисем «Тӑван Атӑл», «Сунтал», «Ҫил ҫунат» журналсенче, «Коммунизм ялавӗ», «Хыпар», «Советская Чувашия» тата ытти хаҫатра кун ҫути курнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх пичет архивӗнче Иван Тенюшевӑн 15 кӗнеки упранать. Писатель-журналист романсемпе повеҫсем те калӑпланӑ. Чӑвашсем уйрӑмах ҫыхман ҫапӑ шӑпӑр мар, юратусӑр пурнӑҫ ҫук, вӗсем виҫҫӗн ҫеҫ юлчӗҫ хайлавсене юратса вулаҫҫӗ. Иван Тенюшев куҫаруҫӑ пулнипе те паллӑ. Вӑл Кави Наджмин «Вешние ветры», Лев Толстойӑн «Детство, отрочество, юность», Николай Котышӑн «Чайка» кӗнекисене чӑвашла куҫарнӑ. Иван Яковлевич паян хаҫат-журналта, радио-телевиденире ӗҫлекен нумай журналист вӗрентекенӗ. Вӑл халӗ те Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсене журналистикӑра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшать. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Чӑваш Республикине мирлӗ пурнӑҫ элчи марафон чупакан Светлана Хисамутдинова хӑнана килчӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ тӗнчен мӗнпур кӗтесне ҫитсе халӑха ыркӑмӑллӑха вӗрентесси. Светлана Хисамутдинова пурнӑҫ тӑршшӗпех спортпа туслӑ. 12 ҫулта вӑл пӗрремӗш хут коньки ҫине тӑнӑ. Ҫамрӑк чухне пӑр ҫинче конькипе хӑвӑрт чупассипе питӗ маттур пулнӑ. Пенсие тухсан вара марафон чупма пуҫланӑ. Хӑй пеккисем хушшинче пӗрремӗш ӑмӑртусенченех малти вырӑнсене йышӑннӑ. Халӗ ҫак тӗлӗнмелле хӗрарӑм 68 ҫулта. Пенсие тухсассӑн 13 ҫул хушшинче вӑл тӗнчери тӗрлӗ 455 хулара пулса курнӑ. Нью-Йоркра кӑна Светлана Хисамутдинова 13 хут марафон чупнӑ. Швейцарире пилӗк хут тата ытти хуласенче те пӗрре ҫеҫ мар. Пурнӑҫ тӑршшӗпе йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе яланах малалла талпӑнмашкӑн ӑнтӑлса унӑн сӑвӑсем ҫырас кӑмӑлӗ те ҫуралать. Я ручейком веселым по жизни побегу, человек никогда не бег. А мой все невзгоды и беды унесу. Заставлю улыбаться поникшую траву, цветы я поприветствую, дальше побегу. Спортсменка тата поэтесса пултарулӑхӗпе тата та тӗплӗнрех паллашма май пур. Ҫак ҫитес шӑматкунпа вырсарникун 14 сехетре Чӑваш наци библиотекинче Светлана Хисамутдиновӑпа ятарлӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Спортсменка тата поэтесса пултарулӑхӗпе пирӗн телекуравҫӑсем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫитес шӑматкунпа вырсарникун 14 сехетре Чӑваш наци библиотекинче Светлана Хисамутдиновӑпа ятарлӑ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. 75 ҫул каялла Элӗк районӗнчи Сивӗ Ҫӑл ялӗнче паллӑ ҫар ҫынни Поликарп Ермолаев генерал-майор ҫуралнӑ. Вӑл Саратоври хими ҫарӗн училищинче Фрунзе ячӗллӗ ҫар академине, СССР хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен академине вӗренсе пӗтернӗ. 80-мӗш ҫулсенче Совет ҫарӗн Афганистанри контингенчӗн командующийӗн тӗп канашҫи пулнӑ. Унтан Инҫет Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗн штаб пуҫлӑхӗнче, каярахпа Байкал леш енчи ҫар округӗн командующийӗн пӗрремӗш ҫумӗнче хӗсметре тӑнӑ. Пирӗн ентеше Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр тата ытти орден-медальпе наградӑланӑ. Ҫӗркаҫ Шупашкарта уйрӑм ҫын ҫурчӗ ҫунса кайнӑ. Пушарта пурлӑх кӗлленнӗ тата чи хӑрушши – икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Январӗн 16-мӗшӗнче 23 сехетте 13 минутра Чапаев урамӗнчи 29-мӗш ҫурт адреспа пушар тухни ҫинчен МЧСӑн Шупашкарти уйрӑмне шӑнкӑрав ҫитнӗ, пӗлтерет Раҫҫей Федерацийӗн республикӑри МЧС пресс-секретарӗ Вероника Чернова. Пӗр минут иртсенех брендмастерсем ҫулӑм ярса илнӗ пӗренерен тунӑ йывӑҫ ҫурт умне кӗрлеттерсе ҫитнӗ. Вӗсем ҫур сехетренех вут-ҫулӑма ҫӗнтернӗ, анчах та ҫав самантра ҫуртра пулнӑ икӗ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Хальхи вӑхӑтра ҫав ҫынсен виллисене палласа илес тӗллевпе криминалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри Следстви комитет ӗҫченӗсем ҫак инкеке тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.